Embaixada Japaun iha Timor-Leste asina kontratu ho Autoridade Munisípiu Bobonaro kona-ba subvensaun sira ba projetu konstrusaun Eskola EBF Lour, Munisípiu Bobonaro. Serimónia asina kontratu ne'e hala'o iha Embaixada Japaun, Dili, tersa-feira, iha loron 18 fulan Marsu tinan ne'e. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuya Kimura, haksolok tebes hodi sai uma-na'in ba serimónia asina kontratu ba projetu GGP foun, halo konstrusaun ba edifísiu eskola iha Suku Lour, Munisípiu Bobonaro. No embaixadór ne'e hato'o apresiasaun boot ba konvidadu sira hotu ne'ebé marka ona prezensa no mós ba kooperasaun servisu ne'ebé di'ak tebes durante ne'e. Nia espera bele hasoru fali komunidade husi fatin projetu nian iha serimónia inaugurasaun hodi selebra finalizasaun ba projetu refere. Rekoñese importánsia atu fornese edukasaun ho kualidade ba ema hotu, inklui iha área rurál sira. GGP subvensaun asisténsia ba projetu sira seguransa umanu iha baze iha Timor-Leste ne'ebé fornese fundu nesesáriu ba projetu sira ho eskala ki'ik iha baze ne'ebé kontribui diretamente ba komunidade sira, bazeia ba prinsípiu seguransa umanu no objetivu atu promove dezenvolvimentu ekonómiku no dezenvolvimentu sosiál iha nasaun sira. Nu'udar servisu hamutuk ho ONG lokál sira nu'udar implementadór. To'o agora ami finansia ona projetu hamutuk 141 liuhusi eskema GGP iha Timor-Leste no apoia finanseiramente ba konstrusaun edifísiu eskola, postu saúde no sistema abastesimentu bee moos iha munisípiu sira. Ba konstrusaun edifísiu eskola sira, kompleta ona projetu liu 40. Hodi hadi'a sala de aula, sala ba mestre sira, hariis-fatin no dormitóriu ba estudante sira. Iha munisípiu Bobonaro, ami apoia ona projetu hamutuk 11. Iha projetu GGP nia okos, inklui konstrusaun postu saúde iha suku Atudala no konstrusaun edifísiu eskola EBF Anapar iha aldeia Morop. Fasilidade sira-ne'e agora utiliza hela husi komunidade sira. Japaun mós implementa ona projetu oioin ho eskala boot, inklui projetu ba hasa'e rendimentu uma-kain agrikultór, liuhusi hametin produsaun hare rai-laran, no hametin ensinu primáriu iha sistema siénsia no matemátika iha munisípiu Bobonaro. Ohin ita sei asina kontratu foun projetu ba konstrusaun edifísiu eskola Lour iha suku Lour, ONG Juventude Inovativa. Ha'u hein katak ba parte hotu ne'ebé envolve iha konstrusaun ne'e sei hala'o nafatin servisu di'ak hodi kompleta projetu ne'e ho susesu. Ha'u hein atu hasoru fali ita-boot sira hotu no komunidade husi fatin projetu nian iha serimónia inaugurasaun hodi selebra finalizasaun ba projetu ida-ne'e. Iha biban ida-ne'e, ha'u hakarak husu ba autoridade lokál no ofisiál sira ne'ebé tutela ba operasaun no fiskalizasaun ba instalasaun sira atu garante utilizasaun no manutensaun ne'ebé di'ak, inklui liuhusi alokasaun orsamentu nune'e ema bele uza ba tinan barak nu'udar símbolu amizade entre Japaun no Timor-Leste. Ha'u mós hakarak husu ba parte hotu-hotu ne'ebé envolve atu fó apoiu ba esforsu hirak-ne'e. Ha'u hakarak hakotu ha'u-nia diskursu hodi dezeja susesu ba projetu, prosperidade Timor-Leste nian, no ksolok no saúde di'ak ba partisipante hotu-hotu. Obrigadu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.